Абзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа! Ҳазҭоу амчыбжь азы иалкааз ахҭысқәа рацәан, ҳҭоурых адаҟьа ианылаз арыцхәқәагьы азгәаҭан. Аефир аҿы амчыбжьазтәи ахҭысқәа ихызшьаало адырраҭара «Алкаақәа». Аҟәа ақалақь аҟны иаатит косики каратэ азы афбатәи жәларбжьаратәи Аԥсны акубок агаразы аиндаҭларақәа. Уи рхы аладырхәит Урыстәыла еиуеиԥшым ақалақьқәеи арегионқәеи рҟынтәи аспортсменцәа. Атурнир аартра ихы алаирхәит атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Сынтәа ари жәларбжьаратәи атурнир иалахәуп 200-ҩык инареиҳаны Аԥсни Урыстәыла ақалақьқәа жәпакы рҟынтәи аспортсменцәа. Иара убас аиндаҭлара есышықәса иаҭаауеит Донецктәи Жәлар Республика акоманда. Качество соревнований растёт, мастерство спортсменов растёт. Это очень приятно. На этих соревнованиях, можно сказать, вообще нету травм. Но это благодаря мастерству спортсменов. Также качество соревнований растёт, проведение. Ну и огромное спасибо за приглашение, за то, что поддерживаете нас. Поздравляю всех с наступающим праздником, 25-летием. Атурнир иаднаԥхьалоит Урыстәылатәи акосики акаратеи афедерациа анапхгареи зыҩаӡара ҳараку азыҟаҵаҩцәеи. Жәларбжьаратәи атурнир еиҿнакааит Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы. Ари атурнир аартра ихы алаирхәеит атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба. Иара иҳәеит угәы иахәаратәы ишыҟоу ари аспорт хкы зҽазыҟазҵо аҿар рхыԥхьаӡара ахьырацәоу. Каратэ и его разные направления получают очень широкую поддержку у нас в республике. И горжусь тем, что наши молодые ребята сегодня активно вовлечены в этот вид спорта. Это вырабатывает в вас быть мужественными, добрыми и знать, где и как применять то, что вам дают ваши наставники. Это должно быть во имя добра, во имя справедливости. Успехов вам! Уажәтәи атурнир акәзар, хықәкы хадас иамоуп адунеи зегьтәи ачемпионат ахь аҽазыҟаҵара. Уи мҩаԥысраны иҟоуп Москва ақалақь аҿы ноиабр мзазы. Урыстәыла киосики каратеи ассоциациа аиҳабы Сергеи Федоткин иҳәеит, фышықәса инарзынаԥшуа имҩаԥысуа арҭ аицлабрақәа зхы алазырхәуа рхыԥхьаӡара ишацло, уи адагьы азыҟаҵара ҳаракы шаадырԥшуа атәы. От имени Международной федерации косики каратэ могу сказать, что здесь, в Абхазии, проводится большая работа по поднятию вида спорта. Вид спорта уже признан на уровне Госкомспорта республики. В перспективе у нас большой международный турнир в Москве в ноябре 24-25. Конечно же, приглашена сборная Республики Абхазия. Вот, и мы надеемся, что абхазские спортсмены усилят конкуренцию. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы игаз аиааира 25 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азоуп сынтәа ари атурнир амҩаԥгара шабжьгаз. Аԥсны киосики каратэ афедерациа аиҳабы Демис Адлеиба иҳәеит, ҳтәыла аҩныҵҟа ари аспорт хкы иазҟазоу ахәыҷы инаиркны аду иҟынӡа рхыԥхьаӡара 50-ҩык рҟынӡа ишынаӡо, жәларбжьаратәи аицлабрақәа рҿгьы зҽалызкааз аспортсменцәа шыҟоу. Нас каратэ ахқәа рацәоуп. Косики каратэ, иапон бызшәа аҟынтә еиҭоугозар аԥсышәала, итрадициатәу, имчу каратэ ҳәоуп. Ари аспорт адунеи аҿы аизҳара иаҿуп. Уажәы ааскьа ҳара ачемпионат мира ҳалахәын, убра ҩыџьа ачемпионцәа ҳауит, Хаџьаиан Ерик 8 шықәса зхыҵуа, Адлеиба Енри 13 шықәса зхыҵуа. Аиндаҭлара иалахәын арԥарцәа реиԥш аҭыԥҳацәагьы, дара зегьы еиуеиԥшым акапантә категориақәа рыбжьара еиндаҭлон. Ҩымш иалагӡаны дара ирылдыршеит рыспорттә ҟазара аарԥшра. Иахьа акаратистцәа еиндаҭлон актәи аҩбатәи аҭыԥ агаразы. Уаҟа аиааира аанызкылаз атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба рнапаҿы идиркит ахраҿақәеи амедалқәеи. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, ҷыдала ҳалкаақәа рзы. 26 шықәса раԥхьа, нанҳәа 14 рзы, Қырҭтәыла архәҭақәа Аԥсны иақәлеит. Абас иалагеит 413 мшы ицоз Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра. Аԥсадгьыл ахьчара рхы ақәырҵеит зықьҩыла Аԥсны аҵеицәа, Нхыҵ Кавкази аҳәаанырцәтәи ҳдиаспореи рхаҭарнакцәа. Иҭахаз аибашьцәа ргәаларшәара амш аҽны Аԥсны араионқәа зегьы рҟны Аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рбаҟақәа рымҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит. Аҟәа Ахьӡ-аԥша апарк аҿы ашәҭқәа шьҭарҵарц инеит аҳәынҭқарра ахадара, иҭахаз аибашьцәа рҭынхацәа, аибашьра аветеранцәеи аинвалидцәеи, еиуеиԥшым аполитикатә партиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи рхаҭарнакцәа. аҟәҟәаҳәа ахысыбжь геит, ҳанынаԥш, администрациа аҿаԥхьа адәы иҟоу аплощадь аҿы иааин дара рколонна, ркәалӡы, аҭәахәқәа зну, рабџьаргьы зегьы еибыҭаны, колонна ааин иаангылт, ртанкқәа, рБТР-қәа. Аҭыԥантәи ауааԥсыра неины ирԥылт рышәҭқәа кны, атанкқәаҵәҟьа кыдыркылон. Уаҵәҟьа иаабоит, арахь ихалан илбааргахьазаарын ҳбираҟ, иԥыжәжәаны амца ацрарҵан абылра иаҿын. Сара схәыҷы ԥсшьара Пицунда даан. Сгәы сырҭынчит, Пицундаҟа дыҟоуп схәыҷы, ԥсшьара, ҳаргьы нас ҳалҵып ирласны ҳәа. Смоҭацәа зегьы ааидыскылан, иаразнакала сыԥшәма аҩны даанхеит, амашьынак аарган ҳанҭалан, Гәдоуҭаҟа ҳцеит. Уа ҳахьцаз, убри аҽны ԥҳәыс, ҳгәыла ԥҳәыск ус лҳәеит, быҷкәын дцеит Аҟәаҟа ҳәа еибашьра. Аха саргьы сгәы иазычҳауазма? Саргьы сықәлан сцеит, ну, џьаракыр дызбозар ахәыҷы ҳәа. Ахәыҷы ҳәа зеиԥш, 18 шықәса ракәын ихыҵуаз еибашьра ианалагоз. Ҿыҭра салагеит, ишҿысҭуаз, сыбжьы аниаҳа, ҿиҭит иара, мама, бца аҩнаҟа, ҳара уажәшьҭа наҟ ҳцоит, Ешыраҟа, Гәдоуҭаҟа наҟ ҳцоит, рҳәеит. Ииуль мза 2 рзы дҭахеит, уа Ашьынқәба ҷкәын дҭахеит, Адлеиба аҷкәын дҭахеит, Ладариатәи, Гагратәи аҷкәын рыхҩыкгьы зныкала еицҭахеит. 26 шықәса раԥхьа, нанҳәа 14 аҽны, ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа ҳтәыла ианақәла, аԥсадгьыл ахьчаразы игылеит Аԥсны аҵеицәа. Аибашьра актәи амшқәа рзы аиҿахысрақәа ианрылага, аӷа иҿагылаз рхыԥхьаӡараҿы иҟан Аԥсуа гвардиа ҳәа изышьҭаз Аԥсны аҩныҵҟатәи архәҭақәа хазы игоу рполк иалаз аибашьцәа. Аибашьра иалагеит ҳәа аҭынч уааԥсыра иаарылаҩыз ажәабжь зегьы ааиланаҵеит. Аибашьра актәи амшқәа рзы аиҿахысрақәа ианрылага, аӷа иҿагылаз ируаӡәкуп Аԥсуа гвардиа ҳәа изышьҭаз Аԥсны аҩныҵҟатәи архәҭақәа хазы игоу рполк. Ачадара иҟаз ари аполк ахәҭак иалаз аибашьцәа иргәаладыршәоит ахҭысқәа ртәы. 14 числа Какалиа снеиԥхьан, априказ сиҭеит, уцароуп, БРДМ ҟауҵароуп Гәыӡера ҳәа. Убра БРДМ ҳаман, акы бжьы снеиаан. Убри ҟауҵароуп ҳәа аниҳәа, нас Аџьынџьал Хьыҵкәыри Абыхәба Олеги, командир взвода Олег Абыхәба, даашьҭысхын, амотор лақәаҳҵан, иҳаман ҳашцоз, Каштак иаҳҿалеит, короче, қырҭцәа. Халаиа даауеит, иҽырҟьантаз, нас дықәгыланы, пулемиот кны, уазикла арахь сахь даауеит. Са сыбжьаижьлеит агәҭа. Ақырҭцәа анахь иаауан, аԥхьа дгылан даауан. Сара рыгәҭа сыбжьаижьлан, иара сышьҭахьала ҳаихсра далагеит. Олег дихәит убысҟан. Нас аснаипер, атанк дықәтәан, аснаипер дхысын, Аџьынџьал ихыҵәҟьа иақәшәеит. Данақәшәа, ари Олег дхәып, дӷызуеит, иаасҵоит схала. Нас сыҽкасыжьит, ашә аасыртын. Аҟәақь иҳакәшан, Олег сара ҳаркын, ҳрыманы ицеит. 15-й съезд аҟынӡа ҳааргеит. 15-й съезд аҿы ари урҭ усгьы иԥсуеит рҳәан, зегь ҭҟьаны иҩны 15-й съезд иҭалеит. Уахь ианҭала, амомент аасыԥшаан, убри даашьҭысхын, сыбналеит, короче. Сшас, на амшын аҿықәахь абрахь сыбжьалан ус, нас машьынак скын, арахь дсыман саан, абольницаҿ дышьҭас. Аибашьра ианалагоз аҽны, 13 числа, я дежурным по части заступил, Ема Инаԥшьба дежурная, нас даан медсестра. Нас зегьы, зегьы ицеит, анахь, арахь ицеит, сара как-никак комендантом зиду, аҳәақәа усышьҭит, абензин, ақырҭцәа иргоит сҳәан, абензин акран аартны иоусышьҭит. Аибашьра ианалага аамҭазы аполк иамаз абџьари аџьаԥҳани имаҷын. Ус шакәызгьы, уи иалаз хьаҵрак ҟамҵакәа, рҿаԥхьа иқәгылаз адҵақәа нарыгӡон. Ачадара иҟаз аполк амедеиҳәшьа Ема Инаԥшьԥҳа аибашьра ианалагаз ауха аҷаԥшьараҟны дыҟан. Ашьжьымҭан асааҭ 10 ианалго, 10 рзы развод ҳәа зышьҭаз ҳаман, тревога ҟарҵан, зегьы ықәгылеит. Еиҭа совещание иалагеит, исыԥхьан снаргеит, бара бус абас иҟоуп, иахьа ус утәуп, ибзианы, нас арыцҳарак аӡәы акы дақәшәар, егьи рҳәеит, уажәы ҳцоит, Агәӡера ҳамҩа ҳамоуп рҳәеит. 14-тәи ашкол аҿы ҳаннала иалагеит аиҿахысра. Уахь ашкол ахь санцоз аҩӡыԥҳа Алиса ҳәа, Елза ҳәа лаҳҳәон, убригьы дсыцын зны сҩыза. Ҳарҭ аформа ҳшәын, ар рымаҭәа. Аиҿыхасара бааԥсы ҟалеит. Иԥсызи инхази аус утәын. Арахь ҳара ҳахәшәқәа, ҳносилкақәа маҷын, изламаҷны излаҳамаз ала, иҳазымхо ҳалагеит. Ҳаналага, ҳаҷкәынцәа арахь иалган иаҳзаашьҭуа, ҳашьҭуа, ҳашьҭуа, Елза захьӡызи сареи уахь ҳаанхеит, абри 14-тәи ашкол аҿы, ҳформа ҳашәаҳамхар ада ԥсыхәа амоуит, ҳшаҳзеилымхуа ҳакәхеит, нас убра дынхон ажәытәтәи 41, 45-тәи ашықәсқәа рҿы аибашьра бааԥсы зхызгахьаз аԥҳәыс, убри лыҩны ҳнаган лымаҭәа, лхалаҭқәа ҳашәҵаны, ҳформа убра иҵәахны, абрахь дааҳацхрааны, ацҳа ҟаԥшь ҳақәсны ҳааит. Ҳаԥсадгьыл ахьчаразы игылаз ҳаҷкәынцәа ишрылшоз ала аӷа иҿагылон. Актәи амш инаркны иҭахоит ҳаибашьцәа. Аестакада Хау, турбаза, ҳарҭ аԥхьа аибашьра ҳахьалагаз, аестакада аҵхоуп, 14-тәи ашкол. Нас ҳаԥхьаҵит ацҳа ҟаԥшь ашҟа. Убра дҳацәҭахоит Нури Агрба, ацҳа шкәакәаҿ убра даҳцәыршьоит аҽны, ҳанԥхьаҵуаз убри амомент азыҳәан убра дҳацәҭахеит. Уаанӡа уа ҳшааз ауп ишҳаҳа, Џьынџьолиа Хьыцкәыр. Даара ицәгьан уи амомент азыҳәан ахысрагьы. Нас ҳара ҳхәыҷқәан, са сзыҳәан ауп изысҳәо. Даже убри аҩыза амомент соут сара, ауаҩы дысшьратәы автомат ахы дҭакны дсоуит, аха сзымхысӡеит. Нас ҳашьцәа анҭаха, акгьы, нас ҳҩызцәа ҭахо ианалага, ҽакала ҳгәы ҟалеит. Аибашьра еиҵзыржәыз ҳажәлар иахьа ирцәыцәгьоуп ирхыргаз агәаларшәара. Ҳаибашьцәа фырхацәа иаҳзааргаз аиааира, аҭынч ԥсҭазаара еихаҳан иаҳгалароуп ԥхьаҟа. Нанҳәа мза 15 рзы убасгьы ҳтәылаҿы иазгәарҭоит хатә гәаԥхарала Аԥсны еибашьуаз рымш. 1492 шықәсазы Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага адырҩаҽны, Гәдоуҭаҟа иааит Сулҭан Сасналиев хадара ззиуаз Нхыҵ Кавказынтәи хатә гәаԥхарала еибашьуаз раԥхьатәи агәыԥ. Урҭ ҳаԥсадгьыл ахақәиҭра азаагараҟны рлагала дууп. Уи иазку аиҿцәажәара шәыдаагалоит анаҩс ҳдырраҭараҿы. Уажәы ҳаиасуеит егьырҭ ажәабжьқәа рахь. Ҳазҭоу амчыбжь азы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аруаа ддирдырит арбџьар мчқәа рыштаб хада аиҳаб ҿыц Васили Луниов. Иара Аҟәаҟа даанӡа Алжир арратә абжьгаҩыс дыҟан. Я благодарен руководству республики за доверие возглавить Генеральный штаб Вооружённых сил Республики Абхазия. Основной задачей я вижу поддержание высокой боевой готовности вооружённых сил для обеспечения мира и безопасности на территории республики. Аԥсны атәылауаҩ шәҟәы ҿыцқәа ауааԥсыра зегьы 2018-тәи ашықәс иалагӡан иҟарҵароуп. Уи азы ҳтәыла араионқәа зегьы рҟны аус руеит атәылауаҩ шәҟәытә усбарҭа аҟәшақәа. Иазыԥҵәо аамҭа иалагӡан апаспорт аиуразы ашәҟәқәа алазымҵаз ирымоу рдокументқәа амч ирцәыӡуеит. Иаанхаз мызқәак ирылагӡаны ауааԥсыра ақьаадқәа еизганы иаларҵароуп атәылауаҩра зыршаҳаҭуа ашәҟәы роурц азы. Иҳамоуп иахьа ауадаҩрақәа ауаа рнеира апаспорт ҟәшақәа рҟынтә. Ироураны иҟоу апаспортқәа ргаратәы. Уи 5000 еиҳаны ишьҭоуп аҟәшақәа рҿы. Уи адагьы ауаа аҳәара сымоуп, ауаа неирц абри ашықәс нҵәаанӡа, избанзар нас ирымоу аҩныҵҟатәи апаспортқәа раамҭа нҵәоуп. Ишдыру еиԥш, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы Аԥсны ақыҭанхамҩа аԥхасҭа рацәаны ианаҭахьеит амармалташьтә ԥты, аха ицәырҵит еиҭах ашәырҵлақәа аарыхрақәа аха ӷәӷәа рызҭо Америкатәи ахьачԥаԥыр ҳәа изышьҭоу ахәаҷа. Уи еиҳарак аԥырхага рынаҭоит Гәдоуҭа араион ақыҭақәа. Иҟаҵатәузеи ари аԥхасҭа ҟазҵо ахәаҷа анырҵәаразы? Ари ханта Урыстәылантәи иааит, адгьыл ршәача даара ирацәоуп ара иаҳа. Арахь Баргыларатәи араионқәа, Гал, Тҟәарчал иаҳа имаҷуп. Ҵыԥх ишыҟаз еиԥш, ҳара ҵыԥхцәагь даара имаҷны иубо иҟаӡамызт ара. Лахьтәылоуп изаабарҭ ҳашьҭа Урыстәылантәи ишаа. Уажәтәы ари ҩынтә иҿиуеит иара ара. Актәи аҿиара имаҷын, ус раԥхьа иҟаҵатәыз убри акәын, ианцәырҵ амахәқәа ихҵәаны иблызар акәын, аха арҭ аблара изыҟамлаӡеит, уажәы нас иҿиеит аҩбатәи аҟны. Арҭ шьҭа иара ара ахәшәтәрагьы убак лҵшәа зеимоу убриоуп, иара иххеит, абагәа ҟаҵарахь иххеит. Иара абиологиа убас иҟоуп, иахьа аҭагылазаашьа злаҟоу ала аҳауа аҭагылазаашьа иҟанаҵеит, нас хәышықәса, фышықәса иҵиуеит, нас иара ихала иқәыӡӡаауеит. Мызкы инарзынаԥшуа Тҟәарчал ақалақь Џьанҭоу аҳаблаҿы ажрақәа мҩаԥыргоит Аԥснытәи Урыстәылеи рархеологцәа. Сынтәа арҭ аҭыԥқәа рҟны иԥшаан хәы змаӡам аҭынхақәа. Аԥсуа ҭҵааратә институт аиҳабы Арда Ашәба иазгәеиҭеит археологиатә ԥшаарақәа ирыбзоураны ишеилкаахо ҳҭоурых шаҟа ибеиоу, ижәытәӡатәиу. Убри аҟынтә ас еиԥш иҟоу аекспедициақәа лассы-лассы имҩаԥгалатәуп ҳәа иԥхьаӡоит иара. Адгьыл иҵоу амаӡақәа зегьы макьана аартра ԥсыхәа амаӡам, аха иахьынӡауа Урыстәылатәи аҵарауаа дуқәа ҳара ҳҵарауаа еидгыланы аус аныруа, џьашьахәыс иубаша, иахьа уаха иумбо, акыр шәышықәсақәа адгьыл ҭаҳәҳәаны иамоу ахьуԥшаауа угәы иахәоит. Сгәы иаанагоит, есышықәса имҩаԥгатәуп, ҳара ҳархеологцәагьы хазы ажрақәа мҩаԥыргоит, аха абас еиԥш гәыԥла еидгыланы ашьха шьапаҟноума, ҽакума, иахьуԥыхьашәо уздырӡом. Убриаҟара иҭбаау, ибеиоу аҭоурыхтә хҭысқәа иахьаҵкыс уаҵәы иҭбаахо, хымԥада, иҵегь иааԥшраны иҟоуп. Ҳазну амчыбжь азы ҳтәылаҿы иазгәарҭеит хатә гәаԥхарала Аԥсны еибашьуаз рымш. 1992 шықәсазы иаԥҵаз Аконфедерациа аоперативтә штаб аҿы аус зуаз афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор Лили Ҳагԥҳа иаҳзеиҭалҳәоит арҭ амш хьанҭақәа раан изнысыз амҩа. Лили Риза-иԥҳа, аибашьра анцоз шәара аус жәуан Гәдоуҭа еиҿкааз Кавказ ажәларқәа рконфедерациа аоперативтә штаб аҿы. Убраҟатәи шәусура ишеиҿкааз убри шәаҳзалацәажәар ҳҭахын. Абри аоперативтә штаб ҟалаанӡагьы хатә гәаԥхарала Нхыҵ Кавказынтәи, Урыстәыла ақалақьқәа рҟынтәи, ҳдиаспора аҟынтәи аауа иалагахьан аҷкәынцәа. Уи атәы ҳара иҳаҳаит иаразнак, аибашьра ишалагаҵәҟьаз, 15, август 15 инаркны, убри азоуп, иара абри арыцхәгьы хатә гәаԥхарала иааз ирымшны изыԥхьаӡо убри азоуп. Урҭ раашьа атәы сара иаразнак исаҳаит, избан акәзар, ауадҳара шьхала иаауаз, ирԥылоз рхыԥхьаӡараҟны сашьа дыҟан. Урҭ апансионат аҟынтәи аҽқәа кәадырны ирԥылон. Нас уантәи арахь иааргон, илбааганы ауадҳара акрырҿарҵон, хәыҷык рыԥсы ддыршьон. Ус ашәарҭа рыҟамкәагьы ыҟаӡамызт, ауаа ашьхақәа ирхыҵыр акәын, аҳәаа ихысыр акәын, убарҭ зегьы ирызхьамԥшкәа, хьаас имкыкәа абас иаауа иалагеит. Нас иаразнак иҳаҳаит Нхыҵ Кавказ, хыдаратәла Нальчик, Маикоп, Черкесск, Грозный, митингқәа ҟало иалагеит, ауаа еизо иалагеит, Аԥсны аибашьра ҟалеит, ҳабарыцхраари ҳәа. Ҳәара аҭахума, хадара зуаз абри аконфедерациа ҳәа уаанӡа, аибашьра ҟалаанӡа акыр шықәса шыбжьаз еиҿкааз Кавказ ажәларқәа рконфедерациа. Абри аидеиа рыцеиҩызшоз Кавказ ажәларқәа бзиа иҟазар еидгылароуп, ацәгьа ыҟазар ишьҭеибахроуп, еицхыраароуп ҳәа, еснагь ҳаицызар шакәу, ҳаицхыраалар шакәу, абри аидеиа иацныҟәоз аҷкәынцәа даара ирацәаҩын абарҭ. Аибашьра ианалага, дара рахь иандәықәла, абарҭ рхадараҿын иҟадаз? Кавказ ажәларқәа рконфедерациа еиднакылоз ракәын зегьы. Убарҭ агәыԥқәа рҟны иҟаз аҷкәынцәа роуп активла зхы мҩаԥызгоз. Иара убрагьы амитингқәа ҟало ианалага, ауаа еизо ианалага, Аԥсны ҳазлахәарҭахари ҳәа абарҭ аилацәажәарақәа рымҩаԥгараҿы хадаратәла убарҭ аҷкәынцәа, убри иалахәыз аҷкәынцәа активистцәа ракәын. Уаҩ ҿырԥшыс иааҳгозар, Адыгеиа иаҳҳәап, Хуаде Адам ҳәа иҟаз, иаразнак иара 14 рзыҳәан ианиаҳа, аӡәгьы дизымԥшкәа иаразнак ихала дааит, дахьааиз илала ибеит ара аҭагылазаашьа зеиԥшраз. Дгьежьны дцан, 15 рзыҳәаны убра амитинг аҟны дықәгыланы, абас иҳәеит: ҳара уаҵәы-уаҵәы ашьҭахь ҳаԥшыр ихьшәахоит, ҳашьцәа аԥсуаа хыԥхьаӡарала имаҷу абас еиқәных иҟаз, бџьарла еиқәшәаз, зегь рыла еиқәшәаз иқәихырц азыҳәаны дрықәылт. Ҳара абыржә ҳамцар, иахьа ҳамцар, уаҵәы азыҳәан ихьшәахоит. Адыга ԥҳәыс илхылҵыз аӡәы шәыҟазар, ахацәа шәыҟазар, шәсышьҭагыл, ҳдәықәлароуп ҳәа абас амитинг аҿы дықәгыланы иҳәеит. Кавказ Жәлар Рконфедерациа иарбан роль иааннакылаз убасҟантәи аамҭазыҳәан? Уи аҭоурыхҭҵааҩцәа иаҳа Инарҵаулан, ну, ирҳәахьеит, макьанагьы иҵегь иҳәатәу рацәоуп, аха са сгәы излаанаго ала, убысҟан, убри аԥхьатәи ашықәсқәа раан аҭагылазаашьа шбааԥсхоз збоз, ахадараҿы игылаз, иаҳҳәап, Муса Шанибов иеиԥш иҟаз, Иусуп Сосланбеков иеиԥш иҟаз, Али Алиев еиԥш иҟаз, нас хадаратәла Иури Калмыков, Жәларбжьаратәи ачеркестә ассоциациа аԥхьатәи апрезидент, убарҭ даара Аԥсны иадҳәалан, дара рхатәы милаҭқәа шырҭахыз еиԥш Аԥсны рҭахын, убыс ажәлар рыҩнуҵҟагьы, дос рыжәларқәа рыҩнуҵҟагьы аус дуӡӡақәа мҩаԥыргон. Нас ара ҳара ҳҟынтәи активистцәеи дареи даара иӷәӷәаны еидҳәалан, убырҭ иҟарҵаз рацәоуп. Лилиа Ҳагԥҳа Кавказ ажәларқәа рконфедерациа аштаб анаадырт нахыс, лҩызцәеи лареи рхатә ҩны ирзаҩызахоит. Хатә гәаԥхарала аибашьра иаауаз рзы дара ҟалоит анысгьы еиҳәшьасгьы. Нас аиҳабыраҿы ирыӡбеит Владислав Григори-иԥа аԥхьа днаргыланы, Сулҭан Сасналиев, иара Шанибов, абас рҽынеидҳәаланы иазгәарҭеит, абас абарҭ еидызкыло акы ыҟазароуп абра џьара ҳәа. Убри инамаданы абри аштаб Гәдоуҭа иаартхеит. Ианаадырт аҽны инаркны, ааҩык аҳәсақәа, аӡӷабцәа, Аргәын Людмила Изаҭ-иԥҳа, Агрба Ира, сара, Чамагәуа Лиалиа, Габниа Цира, Кәакәасқьыр Ира, Лакашь Нана, Анқәаб Ема, абарҭ зегьы актәи амш инаркны убра аштаб аҟны аусура ҳалагеит. Нас ахацәа рганахьала Игор Марыхәба, ҳара уа иҭҳажьуан агазеҭ «Конфедерациа», абри Аргәын Людмила лакәын редакторс иҟаз, Чхинџьериа Сергеи агазеҭ аиқәыршәараҟны дҳацхраауан, Агрба Ира телехәаԥшрала иҷыдоу, хатәгәаԥхарала иааз ирызку адырраҭарақәа мҩаԥылгон, убас аусура ҳалагеит. Раԥхьа иргыланы дара иаауаз зегь ҳадҳкылон. Амла иакуама, аӡәы игәы бзиамкәа дҟалама, нас аидысларақәа раан ианцалак аӡәы ахәра иоума, агоспиталь дҭашәазар, уа даҳбон, афатә-ажәтә игмыжьуа, ашәҵатәы аума, нас дара абра акырынтә, даара акырынтә рҭаацәа аауан. Аибашьра цонаҵы аӡәы иан даауан, аӡәы иаб даауан, ну, аҳәара аҭахума, еиҳараҩык рҭаацәа ирыздырӡомызт рыҷкәынцәа аибашьра ишцаз. Еилкаан, урҭ ара рхы ҭадырхарц иааит, иаҭахызар, ишыԥсуаз рдыруан. Ара ран дыҟамызт, раб дыҟамызт, еишьа, рашьа, раҳәшьа зҳәаз еиԥш аӡәгьы ыҟамызт, ибатәын. Ихьаа ӷәӷәаз, ҳәара аҭахума, ианҭахалак. Абра ажәлар зегьы ирдыруазар сҭахуп, Сириантәи аибашьра аԥхьа иаахьаз Рамзиа Рыҩҭаа ҳәа Гагра дынхоит. Абри Гәдоуҭа акультура ахан ҳәа иҟоу убра ҵаҟа уадак иара изалхны иман, дара ԥсылманцәамзи хадаратәла азыҳәаны, ишақәнаго убарҭ рҭыԥ иқәҵаны зегьы еиҿызкаауаз иара иакәын. Нас ҳара амитингқәа еиҿкааны, ауаа наганы ирықәнаго ажәа рыхҳәааны убрахь идәықәҳҵон. Рыхьӡ сҳәар сҭахуп, абри аибашьра цонаҵы, иарбан зҵааразаалакгьы абарҭ ирыдҳәалоу аҟны ҳазднагалоз, ҳәара аҭахума, раԥхьа иргыланы Владислав Григори-иԥа. Оумакала ҳаҭыр рықәиҵон, даргьы цәгьалаҵәҟьа даргьы бзиа дырбон, аимадара рыман, аибабара рыман, џьара иалҵуан ианыҟалоз, дара ианырҭахыз, акы азыҳәан дырбар рҭахызар, мап рцәикуамызт, даара дырхаҵгылон. Нас ихьӡ сҳәар сҭахуп абра Константин Константин-иԥа Озган, Леонид Иван-иԥа Лакербаиа. Абарҭ ҷыдала сара, дара рштаб аҟны аус ахьызуаз инадҳәаланы еиҳа сызднагалоз, убарҭ изакәызаалакгьы акы азыҳәаны, дара ирызцәырҵуа азҵаара акы игәыгәҭажьны, иахьа ираҳҳәара, уаҵәы иҟаҳҵап, уаҵәы ашьҭахь иҟаҳҵап, иҳалшом ҳәа мҳәаӡакәа, иаразнак, са издыруан, дара ирыдҳәалоу азҵаара цәырҵыр, иаразнак аӡбашьа шаиуаз, убырҭгьы убриаҟара убарҭ ирыдҳәалан. Даара ицәгьаз, угәы ҭызжьаауаз акы акәны иҟан ҳәа азгәалҭеит Лили Ҳагԥҳа, ашьыжь ирышьҭуаз ахәылбыҽха ианзымхынҳәуаз. Уи ҳара ҳзы иреиҳаз ԥышәаран, лҳәоит лара. Нас зегь реиҳа ицәгьаз, зегь реиҳа ҳхаҿы-ҳгәаҿы иаанхоз, зны абри Карданов игәыԥ анҭаха, акубок иаразнак Нхыҵ Кавказҟа иаҳшьҭит. Убри амш, убри усҟантәи асахьа хлымӡаах сылаҿы, сгәаҿы, сыԥсы ахьынӡаҭоу иҟазаауеит. Аҷкәынцәа убырҭ иҭызгоз, агоспиталь аҟны еилазгаз, убырҭ рҭыԥ иқәызҵоз, изрыцқьоз, дара ирсахьаз, уахьрыхәаԥшуаз, дара рхаҭақәагьы рыԥсы зланха сыздыруам абарҭ аҷкәынцәа. Нас схаҿы инхо аҷкәынцәа ирацәоуп даараӡа. Иаҳҳәап, аибашьра цоит, иахьа ажәылара ҟалараны иҟоуп. Ачеченцәа дара рмилаҭ аҿы ишаԥу еиԥш аибашьра иандәықәлоз, имҩаԥыргоз, абри ара телехәаԥшралагьы акырынтә ҳауаажәлар ирбахьеит, убри мҩаԥыргон. Аҟабардақәа, адыгцәа еиҳарак ашәа рҳәон. Нас аԥсуа ҷкәынцәагьы урҭ агәыԥқәа ирылаз ыҟан, урҭ ыҟазар, урҭ кәашон. Ҳара аӡәи-аӡәи ҳаихәаԥшуан, избанзар еибашьра ицо, жәылара иахьатәи иалахәхо, конфедерациа ахьӡала ицақәо, асиа ианаҳҵар акәын. Ҳара, са исгәалашәоит, сара сылаӷырӡ сызнымкыло, са сыдагьы егьырҭгьы, абарҭ асиа ианҵаны иаҳшьҭоит, рыуа дарбану иахьа имгьежьуа, ушьҭа ҳара иаҳхатәу ҳаҩнаҭа, ҳаб игәараҭа иҭыҵны ицоз реиԥш абас ҳрыхәаԥшуан, даргьы абриаҟара ҳарҭахын. Шаҟантә иҟалахьазеи, хәҩык-фҩык, быжьҩык рҟынӡа ҽнакала ма ишьны ианааргоз, мамзар аӡәы ила ҭыхны, ма аӡәы ишьапы амхны абас ианыҟалалоз ыҟан. Нас, ну, ҳаргьы тәамҩахә ҳамамкәа урҭ ҳрышьҭан. Нас ибзианы исгәалашәо, схаҿы инхаз рҭаацәа анаауаз, Кочесоков Валим ҳәа, иан аԥхыӡ бааԥс сыҷкәын идызбалеит, арахь дшыҟазгьы сыздыруамызт, аха нас ианеилыскаа сааит лҳәеит. Дахьааиз, иаха илақәа ҭнахын, госпиталь аҟны дааргеит, цәгьала дыҟоуп, дшыҟалашагь здыруада рҳәеит. Ус даҽаӡәы зшьапы амнахыз аӡәы, ма аӡәы иаб даауан, аӡәы иан даауан, ҳара даара иуадаҩын, иԥсы ахьынхаз анцәа иџьшьоуп ҳәа уҳәоит, аха лгәылҽанымкәа ан лыҷкәын ас ихьны дҩаганы лыҷкәын дихагылан дынеихәаԥшуа. Дунеихаан Аԥсны имаацыз, ԥсуак дзымбацыз, нас ан дышԥаҟаларыз, аха урҭ зегьы дара ирхыргон, дара ирхыргозар ҳаргьы ҳхы ҳгар акәын. Ҳрыцны ҳанцалоз, дара рыԥсыбаҩқәа аныргоз, убысҟан, шәа шәазхәыц, ҳара ҳхәыцуан ишԥарыдыркыло, рыҷкәын дҭаханы днаҳгоит, ишԥарыдыркыло ҳәа. Изакәызаалакгьы акы, ҳара иҭабуп ҳәа ҳарҳәон акәымзар, изакәызаалакгьы ажәакгьы ҳагәы иалсуаз аӡәы акы имҳәеит. Ус иақәнаганы иҟалеит ҳәа абас ирыԥхьаӡон. Даара ибзианы Гәдоуҭа зегьы еиҿкаан. Гәдоуҭатәи администрациа усҟан Сергеи Царгәыш, убра администрациа иадҳәалаз зегьы ибзиаӡаны, ибзиаӡаны аус руан, еиламырцҳакәа ақыҭақәа рхадацәа, абарҭ акрыгымхандаз ҳәа, абас рыҽшаны, амшқәа алхны, фатәык, жәтәык, шәырақәыр зҳәаз еиԥш, акрыгымхандаз ҳәа, абас аконфедерациа аҟны иаҳзааргон. Убас мацара дареи ҳареи абри аибашьра зегь ҳхаҳгеит. Абзиа Анцәа иаҳԥеиԥшитәааит, иаҳԥеиԥшзаалакгьы, дареи ҳареи ҳразҟымҩа еидуп, убри аҟынтәи иаҳхаҳмыршҭроуп. Ҳара аиҳабацәа абри зегьы иалаԥшны, избаз, издыруа, иахьеи уахеи уи иалагылаз, иҳалшо зегь ҟаҳҵароуп, иҳаҵагылоу аҿар убарҭ иҟарҵаз аус пату ақәырҵаратәы, ирдырратәы. Аиааира, аҭынчра, аҭышәынтәалара, абри акәын ихадаз ҳаԥсадгьыл ахьчаҩцәа рзы. Ҳара иаҳуалуп урҭ рыхьӡ ахамышҭра, иззықәԥоз ахьыԥшымра аихаҳара. Еиуеиԥшымыз ахҭысқәа рыла ибеиаз амчыбжь хҳаркәшеит. Иалаҳкааз ажәабжьқәа ҳарзааҭгылан ишәзеиҭаҳҳәеит. Ҳара иҟаҳҵеит ҳхатә лкаақәа, абзиараз иааиуа амҽышанӡа.